Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 22 Avril. Bonswar tou dimoun. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan nouvel tanto, en fiy 24 an in perdi son lavi dan en aksidan trazik yer swar. Bann manm 18yenm Lasanble Lazenes ki pour premye fwa in ganny elekte, in pret serman bomaten pour en manda en an. Labank Santral in dir ki nivo rezerv lannen pase in desann konpare avek lannen 2021, sorti 702 milyon dolar pour ariv 639 milyon dolar. Touzour dan nouvel, rapor Labank Santral i montre ki tourizm in kontinyen reste pilye lekonomi pei, kot sa sekter in anmenn plis reveni dan pei. Ansenyan lekol Baie Lazare Primer in organiz en sware moutya pour termin premye trimes skoler. Aprezan, nou ava swiv nouvel an detay. En fiy 24 an in mor dan en aksidan trafik ki'n arive Roche Caiman yer swar. Sa i Heidi Domingue ki reste Belvédère. Sa aksidan ti ariv lo highway dan zanmirant Fitness Trail. Dapre lapolis, sa transpor ti sorti direksyon lavil. I paret ki sa loto in al tap avek de pye dibwa e en poto elektrik avan sa vire lo semen menm. Lapolis in dir dan en kominike ki ti annan kat dimoun dan sa loto, tou le kat fiy, e Heidi, sa enn ki'n mor, ti en pasaze. Drayver sa transpor e en lot pasaze, toulede aze 25 an, in admet lopital Sesel e zot kondisyon in ganny dekri konman stab. Sa katriyenm fiy, ki osi aze 25 an, li i ti ganny trete pour bann pti blesir e apre ganny large. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa aksidan ver 10 er mwen 10 e zot pe fer lanket pour etabli sirkonstans otour sa aksidan. Sa i trwazyenm aksidan trazik e fatal ki'n arive depi konmansman sa lannen. Dezormen, bann pwen ki ganny diskite dan Lasanble Lazenes pou ganny anvoye direk kot Konsey Minis dan plas kot bann minister konsernen, parey ti ganny fer dan lepase. Sa i en nouvo sistenm ki sa lenstitisyon pe vin avek pour 18yenm Lasanble Lazenes ki'n pour premye fwa bann manm in ganny elekte. Sa bann manm ti pret serman bomaten pandan en seremoni ki'n fer kot lotel Eden Bleu. I promise to serve this forum to the best of my ability, to comply with the rules and regulations governing its proceedings. 18yenm Lasanble Lazenes, letan zot ti pe pret serman pour desarz zot bann responsabilite dan en fason profesyonnel. Zot ti pret serman dan prezans Premye Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, Minis responsab pour Lazenes Marie-Céline Zialor, parmi lezot o zofisye. An tou, i annan 24 manm sa Lasanble ki pour premye fwa ti ganny elekte dan bann diferan lekol e lenstitisyon. Sa bann manm in ganny elekte pour met devan bann konsern ki bann zenn in annan dan zot lekol e sant profesyonnel respektif. Lo mon lekol i annan en kantite problenm, as like, zanfan Mahé letan i annan bann field trips pour zot vizit bann landrwa, zot ganny sa pour nanryen. E nou Praslin, nou war nou bezwen tir depans dan nou prop pos, sorti kot nou paran. Mwan, mon pe al fer en bon travay, mon krwar, dan sa Lasanble, mon annan konfidans, e mon pare pour ed tou sa bann zenn onorab laba dan Lasanble, e fodre espere ki nou tou nou travay ansanm konman en tim inik e dinamik. Mon met mon kandida akoz lekol English River nou war nou pa pe voice out e nou annan en ta komanter ki pa pe ganny ariv devan, i annan bullying. And then, nou napa, parey zot war, nou napa laplenn, napa court. Nou bezwen sorti an deor lekol ki i pa fezab pour nou al an deor lekol tou lazournen. Parey osi nou lekol, napa bann prop lekol. So, sa i nou pli gro problenm, bezwen pas devan. Kordinater Lasanble Lazenes, Janet Ali, i dir ki pandan 2 an ti napa okenn Lasanble Lazenes akoz pandemik COVID-19 e travay sa nouvo cohort pou konmans apre en sesyon lantrennman ki zot pou fer. Par lannen, savedir zot annan manda en an. Dan zot manda en an, i annan set sitting. Savedir tou le 6 semenn, i annan en sitting ki ganny fer. Me Lasanble Lazenes i pa zis about fer sitting, me i osi annan bann lezot educational aktivite ki ganny fer pandan lannen. Kwa ki'n sanze sa lannen pour fer sir ki tou bann mosyon ki pase i al pli devan e i arive sa sanzman? OK, in annan bokou lenplimantasyon bann mosyon ki'n pase dan lepase, me selman nou pe ekspekte sa lannen avek sa cohort ki'n ganny elekte, ki keksoz i ava mars en pti pe pli byen, pli vit, akoz nou pe travay lo en sistenm kot zot bann mosyon i ava ganny anmennen kot kabinet pour kapab petet ganny repons en pti pe pli vit. Dan lepase, nou ti pe anvoy kot bann minister konsernen direk. Pou annan en forum, kot i pou annan platform, kot reprezantan sorti dan diferan minister ki pou la, e ki keksoz petet i a ganny bouze pli vit. Pandan seremoni, bann manm ti osi ganny zot badge ofisyel ki pou donn zot akse avek bann diferan fasilite dan Biro Servis Lazenes e lezot lenstitisyon ki pou fasilit zot louvraz dan Lasanble Lazenes. Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif osi in adres sa bann nouvo manm e demann zot pou vin bann legzanp dan lasosyete. I enportan pour tou nou zenn war lenportans ki zot kapab eksprim zot lekor libreman, fasilman, e pas bann mesaz, zot santiman avek nou tou ki la. E mwan ozordi, ler mon regard sa group lazenes, mon pa ankor tann zot fer en diskour, me mon konnen ki ler zot pou al fer zot bann deliberasyon, mon konnen zot pou osi montre sa standar ki nou devret annan ozordi ler nou fer deba. Zot pou montre pour dir zot kapab konvenk dimoun lo sa ki zot anvi fer. Seremoni ti osi alimen avek bann diferan sanson e poenm. In annan en rediksyon dan nivo rezerv pei lannen pase konpare avek lannen 2021. Rezerv in sorti 702 milyon dolar an 2021 pour ariv 639 milyon dolar lannen pase. Dan son rapor lo performans rezerv pei pour lannen pase, Labank Santral in dir ki mwens lasistans finansyel sorti kot bann lenstitisyon finansyel aletranze e logmantasyon dan to lentere deviz etranzer i bann devlopman prensipal ki'n fer nivo rezerv desann. An 2021, pei ti termin lannen avek 702 milyon dolar dan son rezerv. Sa ti prensipalman an rezilta bann finansman ki pei ti'n resevwar avek bann lenstitisyon aletranze, parey Fon Monneter Enternasyonal, Labank Devlopman Afriken e Labank Mondyal. Lannen pase, sa i lannen 2022, sitiyasyon ti sanze. Pei ti resevwar mwens led finansman avek sa bann lenstitisyon aletranze, ki fer ki nivo rezerv ti desann pour ariv 639 milyon dolar. Anviron trwa kar rezerv lannen pase ti sorti dan kont reveni gouvernman, led sorti kot IMF, e bann loan e bann don. Kot i konsern larzan ki'n sorti dan rezerv, sa i dan bann depans, gran mazorite in al ver repeyman det e peyman prodwi e servis pour bann lofis gouvernman. An term lenvestisman dan bann marse finansyel an 2022, in annan bokou lensertitid e lenkyetid an term lenflasyon, ki fer ki bann to lentere lo deviz ti monte. Lo son par, Lanmerik ti ogmant son to lentere kontinyelman pandan lannen, sorti apepre 0 poursan an 2021 pour ariv 4.5 poursan lafen lannen 2022. Swivan aksyon ki ti ganny pran par Lanmerik, bann lezot lekonomi mazer ti osi ogmant zot to lentere pandan lannen antye. Bann labank Eropeen, par egzanp, ti ogmant zot to lentere ki ti negativ pour plizyer lannen oparavan pour vin pozitiv. Savedir bann lenvestisman an ero ti konmans fer reveni an 2022, konpare avek bann lannen presedan, kot Labank Santral ti bezwen pey en sarz lo son bann lenvestisman an ero. Prenan kont sa bann devlopman lo marse finansyel, lamazorite rezerv ti ganny envesti an dolar Ameriken an 2022, parey bann lannen presedan, an vi ki ganny konsidere konman en lamonnen stab konpare avek lezot deviz, espesyalman dan bann peryod lensertitid. Sa bann logmantasyon to lentere dan marse deviz in annan lenpak lo reveni lenvestisman dan bann depozit e bonds ki'n annan dan rezerv. Lo en kote, nivo reveni lo bann lenvestisman depozit ti ogmante pour ariv 5.97 milyon dolar, par kont lenvestisman dan bonds ti mal performen. Labank Santral in fer resorti ki en desizyon ki ti'n ganny pran, sete pour envestir en pe rezerv dan marse bond Sinwa, ki ti pe perform pli byen fas a bann defi lo marse bond Ameriken. Sa bann defi lo marse bond Ameriken in retir reveni ki ti'n ganny fer lo bann bon performans dan depozit e an rezilta sa, lakantite rezerv an total ti desann. Labank Santral in dir ki menm si lannen pase rezerv in redwir opre 2021, tandans i montre ki si lekonomi pe kontinyen perform byen, sa pou reflekte lo nivo rezerv okour sa lannen. Labank Santral in osi prezant son rapor finansyel pour lannen pase. Se lakonpannyen Deloitte and Touche ki'n odit tou bann detay sa rapor avan ki i ganny prezante. Sa rapor i montre en bes dan bann byen Labank Santral e osi montre kot to dolar in desann konpare avek roupi. Alafen lannen 2022, total asset ti 10.7 bilyon roupi, total liabilities ti 9.9 bilyon roupi e total equity ti 0.8 bilyon roupi. Sa i reprezant en rediksyon 12% dan total assets, 9% dan total liabilities e 35% dan total equity an konparezon avek lannen presedan. Valer total asset an deviz etranzer in desann sorti 10.4 bilyon roupi, ki ekivalan 705 milyon dolar Ameriken alafen lannen 2021, pour vin 9.1 bilyon roupi, ki ekivalan 643 milyon dolar Ameriken alafen lannen 2022. Sa i en rediksyon 12% an term roupi e i reprezant en rediksyon anviron 62 milyon dolar Ameriken. An sa ki konsern konponan to deviz etranzer, valer dolar Ameriken an relasyon avek roupi in redwir sorti anviron 14 roupi 70 sou pour sak dolar an Desanm 2021, pour vin 14 roupi 12 sou pour sak dolar an Desanm 2022. An sa ki konsern reveni, Labank Santral in rikord en reveni total 160 milyon roupi. E sa ti konpri en mazorite reveni ranmase atraver lentere lo bann lenvestisman. An total, en sonm 138 milyon roupi in ganny rikorde an term lentere lo bann lenvestisman. Ler nou konsider rezilta zeneral, savedir profi oubyen pert pour lannen, sa ki anba IFRS i apel total comprehensive income, nou vwar ki Labank Santral in rikord en pert 423 milyon roupi an 2022. Sa rapor i servi pour demontre bann lazisteman ki'n ganny fer avek sa 423 milyon roupi total comprehensive income pour determin profi oubyen pert ki Labank Santral i kapab distribye an akor avek Lalwa Labank Santral. Parey i kapab ganny obzerve, Labank Santral in rikord en pert anviron 44 milyon roupi pour lannen 2022 ki kapab ganny distribye. An liny avek seksyon 16(3) Lalwa Labank Santral, sa sonm in ganny rekipere anba kont rezerv zeneral labank, sa ki nou apel General Reserve. Labank Santral pa'n fer okenn transfer pour gouvernman konman dividends. Ler nou get valer det moneter ouswa total monetary liabilities, nou vwar ki in diminyen sorti 7.4 bilyon roupi an 2021 pour ariv 7.2 bilyon roupi an 2022. I enportan pour note ki det moneter i bann fon ki ganny depoze kot Labank Santral ki kapab ganny claim a nenport ki moman. Menm si i annan plizyer defi o nivo mondyal, lekonomi Sesel in kontinyen rekipere e perform byen okour lannen 2022, sa i dapre rapor anyel lannen pase Labank Santral. Dapre IMF, lekonomi mondyal in agrandi par 3.4% an 2022, konpare a 6% son lannen presedan. Sa ti anmenmtan ki laplipar pei ti pe rekipere apre pandemik COVID-19. Menm si dan staz rekiperasyon, ti toudmenm annan defi. Lager ant Larisi ek Ikrenn, nouvo mezir strik ki Lasin ti'n enplimante fas a COVID-19 pour en gran peryod letan, in fer ki pri komodite lo marse enternasyonal in reste o. Swivi par to lenflasyon ki'n ogmante li osi, ki fer ki nivo to lentere an zeneral in monte. Pour Sesel, in annan plis siny pozitif lo lekonomi pei. E ti annan amelyorasyon dan pozisyon eksteryer pei pour lannen 2022, e sa i swiv en rediksyon dan defisit kont pei ki'n sorti 12% GDP an 2021 pour ariv 8% GDP an 2022. E sa devlopman ti prensipalman rezilta amelyorasyon dan performans sekter tourizm, ki'n ed anmenn plis reveni konpare avek lannen presedan, e sa ti reprezant 932 milyon dolar, ki ti 58% pli o ki 2021. Me toudmenm, avek plis aktivite dan lekonomi, sa in osi fer en logmantasyon dan demann, e alors nivo lenportasyon ti osi pli o ki lannen oparavan. Me en fakter kle ki'n osi kontribye anver sa logmantasyon i lefe ki pri manze ek karbiran lo nivo enternasyonal ti ase eleve an 2022. Lo nivo lokal, menm si in annan lenflasyon, in ase modere konpare avek larestan lemonn. Sa in ariv to 2.6% an 2022, kan an 2021 i ti 9.8%. An gro, Labank Santral in mentenir son polisi monneter relax pour ede siport lekonomi rekiper pli vit, menm si kontinyen annan lensertitid. Bon performans ekonomik in fer ki nivo kredi ver sekter prive in ogmante pour vin 5%, ki anviron 438 milyon roupi. E kredi ver gouvernman in desann pour ariv 2.3%, ki anviron 137 milyon roupi. Touzour an 2022, Labank Santral i dir ki bann loan an roupi in ogmante konpare avek bann ki an deviz etranzer ki'n desann. Pour fini premye trimes lekol, ansenyan lekol primer Baie Lazare in organiz en sware moutia pour promouvwar kiltir tradisyonnel. Apard bann ansenyan kot sa sware, ti osi annan serten paran e partner ki siport lekol primer Baie Lazare dan aktivite ki zot organize. Se sa lafason ki bann ansenyan lekol primer Baie Lazare in deside pour zot fete pour sa premye trimes ki'n fini. E alor zot in deside pour zot fer li a la kiltir Seselwa. Kiltir Seselwa, moutia, sega, kanmtole e tou lanmizik ki annan pour fer avek nou tradisyon. Apard moutia, ti annan diferan pla e pti manzay kreol. Bann pla ki fer delo vini dan labous, parey kari koko pwason sale ek bred mouroum, blo, bourzwa griye e satini pwason sale, zis pour nonm serten. E konman deser, ti annan gato bannann frit, mokat, salad mang e moutay. E pa dir ou, bann ansenyan ti pe byen amize. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.